Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз цыбыртӕн абон эфиры. Республикӕйы мысынц, хӕсты быдыры чи баззад, уыцы хъайтарты рухс нӕмттӕ. Кады аллеяйы дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыд ӕнусон арты размӕ. Хорзӕхтӕ лӕвӕрдта ӕмӕ арфӕтӕ. Президент уазӕгуаты уыд ветерантӕм. Фӕтхалӕн цаутӕ ма руадзын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, арӕн контроль кӕй цӕудзӕн фӕтыхджындӕргонд режимы. Йӕ змӕлӕнтӕ хибар кӕмӕн не сты, уыдоны куырдиӕттӕм гӕсгӕ ӕвӕрд цӕуынц пандустӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы бирӕ ирон ӕвзонг лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ ацыдысты хӕсты быдырмӕ, сӕ фылдӕр нал сыздӕхтысты хӕсты быдырӕй. Сӕ рухс номыл дидинтӕ ӕвӕрд ӕрцыд ӕнусон арты фарсмӕ. Мысӕн мадзалы тыххӕй у Тедеты Розӕйы репортаж. Фыдыбӕстон хӕстӕ хаста мингай ӕмбӕстӕгты цардтӕ. Райгуырӕн бӕстӕ Советон Цӕдис хъахъхъӕнгӕйӕ, адӕм равдыстой хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыхъӕд. Рацыд 74 азы, фӕлӕ уыдон махӕй рох не сты. Ӕрвылаз дӕр мах мысӕм ӕппӕт уыдоны, кӕцытӕ мах фидӕны тыххӕй радтой сӕ цардтӕ. От героев былых времен Не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, Стали просто землей, травой. Уӕлахизы бӕрӕгбон та радон хатт Кады аллеяйы ӕнусон арты размӕ ӕрӕмбырд кодта сӕдӕгай адӕймӕгты. Республикӕйы къухдариӕгад президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй, министрадтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ, ӕхсӕнадон архайджытӕ ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты рухс ном ӕрымысын йӕ хӕсыл чи нымайы, уыдон дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты раз. Мне кажется, порою, что солдат С кровавых не пришедшие полей Не в землю нашу полегли когда-то, А превратились в белых журавлей. Уӕлахизы бон у уарзондӕр ӕмӕ кадджындӕр бӕрӕгбон. Ахӕм бон, кӕцы милуангай советон адӕймӕгтӕ ӕввахс кодтой сӕ уды рыст ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй, сӕрибары сӕрвӕлтау рауӕлдай кодтой сӕ цард ӕмӕ фашизмӕй ссӕрибар кодтой дуне. Уӕлахизмӕ стыр хайбавӕрд бахастой не мбӕстӕгтӕ дӕр. Каждый из нас 9 мая приходит сюда, чтобы отдать дань памяти тем великим воинам, которые сражались на полях битвы во время Великой Отечественной войны. На этих же полях сражались наши соотечественники. Каждая народность, каждая национальность гордится своими героями. Мы, осетины, по праву гордимся, что среди героев Советского Союза есть наши земляки. Наши земляки, которые проявили мужество и отвагу, героизм во время проведения разных операций на разных фронтах. Я думаю, что этим праздником будут гордиться и завтрашние поколения. Уӕлахизы символ чи ссис, уыцы адӕмы нымӕц азӕй-азмӕ кӕны къаддӕрӕй-къаддӕр. Иугай ветерантӕ ма баззад, йӕ цардыл, науӕрдгӕйӕ, махӕн рӕсугъд фидӕны цӕрыны фадат чи радта, уыдонӕй. Наши ветераны, которые еще в строю, сегодня здесь среди нас, должны быть полностью в нашем внимании. Мы должны оказывать им всяческую помощь, уважение, и должны они видеть, как народ их ценит, как народ их любит и как народ ими гордится. Я искренне поздравляю наших ветеранов с великим праздником, Великой Победой. Поздравляю всех нас с праздником и желаю, чтобы никогда на территории Южной Осетии, на территории Российской Федерации никогда больше не слышны были выстрелы и разрывы снарядов. Иунӕг ахӕм бинонтӕ дӕр нӕ баззад, хӕст кӕуыл нӕ бандӕвта. Бирӕтӕ ныры онг дӕр хъуыды кӕнынц, се ввахс адӕмы хӕсты быдырмӕ куыд фӕндараст кодтой, уыдӕттӕ. Этот праздник у меня Радость со слезами на глазах. У меня отец в звании полковника погиб на фронте в Севастополе в Великой Отечественной войне. Мы остались четверо, мало-мало меньше. Было бы, конечно, но война есть война. Один умирает, другой приезжает. Сегодня мы живем, у нас внуки, правнуки. Этот праздник для нас играет очень большую роль. Мы его ждем с нетерпением. Мӕнӕн ме фсымӕр фесӕфти без вести, лейтенант, артиллерист. Хӕсты хом мӕхӕдӕг фыдӕбон кодтон. Джергаты Василий у, абон нӕ рӕсугъд царды фӕндтӕ кӕй фӕрцы ӕххӕст кӕнынц, уыцы адӕймӕгтӕй сӕ иу. Уый хайад иста Советтон финаг хӕсты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты фӕхӕцыд йӕ райдианӕй суанг Уӕлахизы бонмӕ. Хайад иста Сталинграды сӕрыл хӕсты. Уӕлахизыл сӕмбӕлд Берлины. Уартӕ Сталинграды ма ахӕсыдтӕн дӕр куы райдыдтой, уӕд хӕсгӕ дӕр фӕкодтой. Ахъаззаг, ахъаззаг иу цалдӕр амардтон дӕр бирӕ, бирӕ. Стӕй фӕсӕфтӕн куыд загътон, радтой мӕнӕн дӕр, хъуамӕ ма герой скодтаиккой. Мӕнӕ главный лӕг удыгасӕй мӕ кӕй нӕй миллиардер у. Хӕстон кӕм фашист махӕн. Пырх кодтам Берлины, Берлины хос истам. Вот. Уӕдӕ фашист. Мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй аразӕм ӕппӕт дӕр, ӕмӕ фидӕны фӕлтӕртӕй рох ма уа, Уӕлахизы тырыса размӕ чи хаста, уыдоны хъӕбатырдзинад. Цалынмӕ сӕ хъуыды кӕнӕм, уӕдмӕ сӕрыгас уыдзысты уыдон дӕр. Тедеты Роза, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты ветерантӕй бирӕтӕн се нӕниздзинады аххосӕй сӕ бон нӕу бӕрӕгбоны мадзӕлтты хайад райсын. Уый хынцгӕйӕ, къорд ветеранмӕ хӕдзӕрттӕм бацыд паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ сын раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн. Товарищ ветеран Великой Отечественной войны, разрешите поздравить. Это вам. Спасибо большое. Стыр Уӕлахизы боны хӕдразмӕ президент Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта хӕсты ветеранты. Паддзахады сӕргълӕууӕг сын арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн, бакодта сын зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ ӕмӕ сын сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй загъта бузныджы ныхӕстӕ. Спасибо вам за труд и за героический подвиг. Фыдыбӕстӕйон хӕсты Хуссар Ирыстоны адӕмы уӕлахизыл 10 азы цы хӕсты цытӕн майдантӕй, президенты номӕй зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Ӕлборты Евгения, Цоциты Амиран, Кокойты Григорий, Нарыкъаты Люба, Джергаты Василий, Къудухты Ефросиня, Тедеты Николай ӕмӕ Магкоты Соня. Моя награда. Все нормально? Ничего. Ну, джигита, все. Ирон адӕммӕ, Ирыстоны адӕмы сӕрӕн уӕлӕ хӕсты цасдӕр фӕхӕцыдтӕн. Мӕ сегасӕй дӕр иуылдӕр мӕн уырыссӕгтӕ чи сты, уыдоны мын фӕдзырдтой мӕ ирӕттӕ. Мӕн мын пъатӕ кодтой, мӕ та се фӕстӕ босты мӕ хӕцыдтӕн. С первого дня до конца. Ӕлборты Евгенияйы бинонтӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой Бибылты Анатолийӕн, сӕ хӕдзары агъуыст сын кӕй раивтой, уый тыххӕй, ӕмӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, афтӕ хорз бакуыстой ӕмӕ сӕ куыстмӕ фау ӕрхӕссӕн нӕй. Стыр бузныг. И рабочие были хорошие, и все быстро. Буквально за Самое главное, качественно. Да, буквально за 3 дня все сделали. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг Цоциты Амираны хӕдзар дӕр капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд президенты ӕххуысӕй. Адӕмӕн тыхджын лӕггад кӕнут. Тыхджын. Мӕ иулӕр тыхджын уарзут кӕныс. Нӕ, нӕ, иулӕр. Вачан ӕрма ӕппӕт хӕдзӕрттӕ сӕ сӕртӕ фӕивтат, нӕ. Хӕдзӕрттӕ сарӕзтат. Алкӕй дӕр исут, никӕмӕ хиатих кодтат. Бузныджы ныхӕстӕ загътой Кокойты Григорийы бинонтӕ дӕр. Уыдонӕн дӕр сӕ фатер цалцӕг ӕрцыд паддзахады сӕргълӕууӕджы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Хуыздӕрӕй хуыздӕр ӕмбӕлӕм нӕ бӕрӕгбонтыл. Цӕрӕнбон бирӕ. 44 года во время Отечественной войны я в госпитале работала. Магкоты Соняйӕн аразынц ног хӕдзар, фӕлӕ йӕ финансон фӕрӕзтӕй цухдзинады фӕстиуӕгӕн ӕрурӕдтой. Президент бахӕс кодта, цӕмӕй ӕвӕстиатӕй бакӕной ӕмбӕлон ӕххуыс ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветеранӕн цӕрынӕн арӕзт ӕрцӕуа ӕмбӕлон уавӕртӕ. Тедеты Роза, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Стыр Уӕлахизы боны цытӕн арӕзт ӕрцыд быдырон къӕбиц, фӕхуыдтой ветеранты. Семӕ ӕфсӕддон кас бахордтой республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ цӕрджытӕ. Быдырон къӕбицы конд хӕринӕгтӕй ма ацаходыдта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ дӕр. Бӕрӕгбоны размӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управлени Ногдзауты парчы сорганизаци кодта ӕфсӕддон къӕбиц. Сӕумӕрайсомӕй ӕфсӕддон хӕринаггӕнджытӕ цӕттӕ кодтой кас, ӕмӕ та ӕрвылхаттау ныр дӕр уыд хӕрзад. Разжигали печку, потом сделали кипяток, чай делали, потом добавили, ставили воду, закипятили воду, добавили крупу, добавили тушенку, сделали пассеровку и все приготовили со вкусом, с сердцем. А в чем отличие все-таки солдатской каши? Чем она вот так вкусна, что всем нравится? Ну, обычную кашу вы где делаете? Правильно? Пришли на плиту, поставили и сделали. Правильно? Возьмите, пожалуйста. На плите сделали. А здесь она делается, она делается, во-первых, на дровах. Она делается на дровах. Просто вкусовые качества очень другие от нее, отличаются очень сильно. Касы ӕмрӕнхъ ӕрӕмбырдуӕвджыты хынцыдтой цай ӕмӕ адджын гуылтӕй. Фадат сын уыд ветерантимӕ аныхас кӕнын дӕр. Каждый раз бывает вкусная каша, гречка с тушенкой, такая боевая. Атмосферу создает полевая кухня очень хорошая. Большое спасибо тем, кто ее организовал. Уӕлахизы боны цытӕн ветерантӕн арфӕ ракодта ӕмӕ ӕфсӕддон кассат федта президент Бибылты Анатоли дӕр. Джергаты Виссарион Захары фырт йӕ 99-ӕм азы дӕр исы арфӕтӕ. Уый радзырдта дард хӕстон азты тыххӕй, йӕ райгуырӕн зӕхх ӕмӕ адӕмы фашисттӕй куыд хъахъхъӕдта, уыдӕтты фӕдыл. Ницы хуыздӕр, ӕппӕты фыццаг, нӕниздзинад, намысдзинад ӕмӕ кады ӕгъдау адӕмы хсӕн. Мӕнӕ бонӕй-бон фылдӕр скӕной кӕстӕрӕй хистӕрмӕ иуылдӕр, ахӕм амонд уӕд. Мӕ дзӕбӕх уӕлахиз уыдтӕн, мӕ уыдон фӕкоф. Хӕстон ветеранты ӕмрӕнхъ уӕлахизы бон нысан кӕнынц фӕсчъылдымы ветерантӕ дӕр ӕппӕт дӕр фронтӕн, ӕппӕт дӕр уӕлахизӕн. Ацы девиз разӕнгард кодта алкӕй дӕр фӕсчъылдым чи уыд ӕмӕ фронты хӕцӕг адӕмӕн чи ххуыс кодта, уыдон. Уалыты Лида у куысты ветеран, уый тынг хорз хъуыды кӕны фронтмӕ бирӕ дзаумӕттӕ куыд ӕрвыстой, уый. Тындатӕ, она все время вязала днем и ночью, мӕ тагъд кодта, тагъд чи зондам, мӕ хъӕбулы дӕр сымбӕла. И мы, значит, относили их к конторам, хастам председателю колхоза Евгений Диоев. Ӕмӕ иу сӕ радтам. Тогда знаешь, как несли люди? Лишь бы приняли, лишь бы успели. Вот так. Вообще народ был очень, очень такой, что вот они душу даже отдавали для фронтовиков. Хъыгагӕн, ветерантӕ бирӕ нал сты, чи ма дзы ис, уыдонӕн дӕр сӕ ӕнӕниздзинадмӕ гӕсгӕ сӕ бон нӕу бӕрӕгбонон мадзалы хайад райсын. Ӕрмӕстдӕр ма иугай ветерантӕн бавӕйы сӕ бон адӕмимӕ бӕрӕгбоныл ӕмбӕлын. Битеты Ирина, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Ӕнусон арты размӕ ма ӕрбацыдысты сабитӕ дӕр, радзырдтой сын, Уӕлахизмӕ цӕугӕ советон адӕм цы зындзинӕдтӕ ӕвзӕрстой, уыдӕттӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. 13-ӕм сабидон Теремок-ы хъомылгӕнинӕгтӕ абоны Стыр Уӕлахизы боны цытӕн цытджын мадзалы фӕстӕ акодтой Кады аллейӕмӕ. Уыдон дидинтӕ сӕвӕрдтой ӕнусон арты размӕ. Уый фӕстӕ сын радзырдтой Советон Цӕдисы хъайтарты тыххӕй. Остъаты Алексейы ном хӕссы скъолайы агъоммӕйы ахуыры уагдон цы уынгыл ис, уый дӕр. Сывӕллӕттӕн радзырдтой хӕстон азтыл, бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонон концерт, сабитыл скодтой уӕды рӕстӕджы хӕстон дарӕс. Мы решили их привести к вечному огню, почтить память былых героев. На этой аллее славы находятся герои Советского Союза. Хотим детей познакомить с нашими героями. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у фыццаг рады дӕр рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уыдон хъуамӕ зоной уӕды рӕстӕджы ӕрцӕугӕ цаутӕ, цӕмӕй ма ахуысса, хъӕбатырӕй чи тох кодта ӕмӕ хӕсты быдыры чи фӕмард, уыдоны ӕнусон арт. Гобозты Агуындӕ, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд Абон. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет хъусын кӕны, зӕгъгӕ, ацы мӕй арӕнгӕрон районты Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы арӕнхъахъхъӕнӕг органтӕ, мидхъуыддӕгты министрад ӕмӕ таможнӕйы комитет фӕнд кӕнынц иумиаг мадзӕлттӕ ауадзын. Сӕ нысан у арӕнгӕрон районты фӕткхалӕн цаутӕ ма руадзын. Мадзӕлттӕ хауынц паддзахадон арӕны режимы уавӕрмӕ, арӕныл хизӕн пункты уӕзтӕ ӕмӕ базайрӕгтӕ ласын, афтӕ ма арӕнгӕрон хӕдзӕрттыл зилынмӕ хъусдард фӕтыхджындӕр кӕнын. Паддзахадон ӕдасдзинады комитет сиды цӕрджытӕм, цӕмӕй хӕдзары цӕугӕ семӕ хӕссой ӕмбӕлон документтӕ. Стыр Фыдыбӕстон хӕсты уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрд хастой куыд нӕлгоймӕгтӕ, афтӕ сылгоймӕгты дӕр. Ӕмкъӕйттӕ Пӕрӕстаты Тома ӕмӕ Чилӕхсаты Люба дӕр уыдысты тохы быдыры. Ветеранты номыл гом ӕрцыд мемориалон фӕйнӕг. Абон байгом Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕ, ӕмкъӕйттӕ Пӕрӕстаты Тома ӕмӕ Чилӕхсаты Любайы номыл мемориалон фӕйнӕг. Цытджын мадзалмӕ хуынд ӕрцыдысты республикӕйы къухдариӕгад президенты сӕргълӕудӕй. Ирон адӕм хӕфсы цӕвиттон стыр бӕрӕгбонӕй иууыл активондӕр хатт кӕй райстой, уый тыххӕй мах нӕ сӕр бӕрзӕндты хӕссӕм, уымӕн ӕмӕ уырыссаг салдаты фарсмӕ уыдис ирон салдат. Плиты Грисӕй рӕсугъддӕрӕй ничи загъта, зӕххыл цы стырдӕр тох ӕрцыд, йе уым ирон туг дӕр ныккалд. Емӕ абон мӕнӕ хӕфсы бӕрӕгбоны хӕдразмӕ ӕрӕмбырд стӕм Хасы хӕдзары размӕ. Хасы хӕдзары сардысты Тома мӕ Люба, Пӕррӕстаты Тома. Сӕ дыууӕ дӕр хорз хъуыды кӕнын, сӕ къухӕй нозӕнтӕ дӕр бирӕ хатты банызтой. Мӕ ахӕм адӕмтӕ не хсӕн куыд сты, уӕд мах хъӕздыгдӕр уыдыстӕм. Уымӕн мӕ уыдон фылдӕр федтой, цард хуыздӕр зыдтой. Мӕ сын абон мӕнӕ сӕ номыл хӕс хӕдзары къулы фӕйнӕг гом кӕнӕм. Мӕ арфӕйы хъуыддаг нӕ кӕдзӕн рӕсугъд хъуыддаг у ӕрмӕстдӕр уымӕн ӕмӕ мысынхъом кӕй стӕм. Ветеранты советы сӕрдар бузныджы ныхӕстӕ загъта республикӕйы къухдариӕгадӕн ветерантӕн алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Пӕррӕстаты Тома ӕмӕ Чилӕхсаты Люба уыдысты хӕдӕфсарм бинонтӕ. Уыдон арӕх нӕ дзырдтой цы зындзинӕдтыл сӕ бахъуыд рахизын, фӕлӕ махӕй алчидӕр хъуамӕ зона ӕмӕ хъуыды кӕна сӕ хъӕбатырдзинӕдтӕ. Ӕз никуы фехъуыстон Томасы хӕсты уыдис, йӕхицӕн никуы радта, афтӕ цардӕгӕнӕг лӕг уыдис, ӕви хӕрзаг адӕймаг уыдис, афтӕ худын кодта, уарзта. Махмӕ гъерын афтӕ нӕ ветерантӕ банымайы, уӕд нӕ мысӕм хӕдзаримӕ, лӕгмӕ ус сӕхуыд иумӕ чи уыдис, уый стыр хӕсты мидӕг хайадисӕг. Ӕмӕ нӕдӕр Любӕты хуыстон, афтӕ тынг ӕфсӕрмыгӕнаг адӕм уыдысты, уӕздан адӕм. Тома ӕмӕ Любайы чызг Фатимӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта, ацы хъуыддаг чи сразӕнгард кодта, уыдонӕн. Мӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм хуызы ӕнусонгонд ӕрцыд йӕ ныййарджыты рухс ном. Афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн арфӕ ракодта республикӕйы ветерантӕн. Я хочу поздравить в первую очередь всех ветеранов войны с наступающим праздником, великим праздником всех жителей республики. И еще раз хочу поблагодарить Бибилова Анатолия Ильича за дом, который вы построили. Ветеранты хӕдзар ныппырх дыууӕ министӕм азы хӕсты рӕстӕджы. Бирӕ азты бинонтӕ цардысты пырх хӕдзары. Ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фарон бантыст сӕ хӕдзар сын ӕндидзынгӕнӕн программӕмӕ бахӕссын. Хъыгагӕн, ветерантӕн сӕхицӕн нӕ бантыст сӕ ног хӕдзары ацӕрын. Тома амард 2000 азы, Любӕ та 2014 азы. Коцты Зӕринӕ Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Президент Бибылты Анатолий милицийы булкъоны цин радта дӕлбулкъон Гатайты Лали Русланы чызгӕн. Президент раарфӕ кодта Цхинвалы горӕты мидхъуыддӕгты управленийы ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл хайады сӕргълӕууӕгӕн ӕмӕ йын загъта ӕнтысты фӕндиӕгтӕ йӕ куысты. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн дунейы дыууын цыппар бӕстӕйы фыстой диктант. Уӕлахизы диктант ныффыстой нӕ республикӕйы дӕр. Иууыл хуыздӕр сӕ чи ныффыста, уыдонмӕ цы лӕвар ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый тыххӕй у Гӕззаты Еленӕйы репортаж. Уӕлахизы диктант уагъд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны дӕр. Ӕппӕтуӕрӕсеон диктант ауадзыны фӕдыл хъӕппӕрис раразмӕ кодта уӕрӕсейаг политикон парти «Единая Россия». Хуссар Ирыстоны Уӕлахизы диктант ауадзыны фарс балӕууыдысты фӕсивӕды ӕхсӕнадон организаци «Иугонд Алани» ӕмӕ Россотрудничествойы минӕварад. В этом году партия «Единая Россия» выступила с инициативой, которую поддержали ряд российских исторических обществ о проведении диктанта Победы. Цель диктанта – сохранение памяти народа о тех трагических днях, которые, о тех трагических годах, которые прошли с 1941 по 1945 год. когда нашу тогда общую родину Советский Союз пыталась поработить фашистская Германия. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварады сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ диктанты сӕйраг нысан у фӕсивӕды патриотон ӕнкъарӕнтыл ахуыр кӕнын ӕмӕ сӕ Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты историимӕ зонгӕ кӕнын. Диктант задумывался как всероссийская акция, но ряд стран, и в первую очередь, конечно же, страны бывшего Советского Союза, среди которых и Южная Осетия, точно так же присоединились к этой акции. Я считаю, что в Южной Осетии очень хорошую активность проявили жители. Площадки организованы в двух местах. Это Юго-Осетинский государственный университет и шестая средняя образовательная школа. Диктант уагъд цыд тестты хуызы. Хайадисджыты нымӕц уыд 84. Се ппӕтӕн дӕр лӕвӕрд ӕрцыд бланкты сӕрмагонд комплекттӕ. Алкӕцыл дӕр уыд 20 фарсты ӕмӕ ма равзаргӕ цыппар дзуаппы дӕр. Диктанты хайадисджыты хъуыд куыд сӕйраг цаутӕ ӕмӕ тохты рӕстӕг, афтӕ ма литературон уацмыстӕ дӕр ӕрымысын. Бланктӕн се ппӕтыл дӕр ӕвӕрд ӕрцыдысты номыртӕ ӕмӕ сӕ арвитдзысты Мӕскуымӕ. Уым сӕм ӕркӕсдзысты сӕрмагонд программӕмӕ гӕсгӕ. Уӕлахиздзаутӕ фӕбӕрӕг уыдзысты, диктанттӕ фыст кӕм цыд, уыцы ӕппӕт бӕстӕтӕй, ӕмӕ фидӕнмӕ сӕ бон уыдзӕн Мӕскуымӕ ацӕуын ӕмӕ Стыр Уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты цытӕн бӕрӕгбонон парады хайад райсын. Чиркъоты Регина, Гӕззаты Елена, Багаты Азиз, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны хӕдразмӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрадӕн уыд хорзӕхтӕ раттыны церемони. Хъахъхъӕнынады министр Гасситы Ибрагим къорд ӕфсӕддонӕн радта ӕфсӕддон цинтӕ ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта майдантӕй. Хъахъхъӕнынады министрад инӕлар-лейтенант Гассеты Ибрагим ведомствӕйы хорзӕхтӕ бакодта ӕмӕ радон ӕфсӕддон цинтӕ радта цытджын рӕнхъон ралӕуды рӕстӕджы. Мадзалы хайад райстой ведомствӕйы командӕкӕнынад ӕмӕ ӕппӕт дӕлхӕйтты ӕфсӕддонтӕ. Бӕрӕгбонон церемони бакодта тырысахӕсджыты къорд. Уыдон ӕфсӕддон оркестры залтӕм рахастой Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты тырыса. Хъахъхъӕнынады министр ӕфсӕддонтӕн арфӕ ракодта Стыр Уӕлахизы боны цытӕн ӕмӕ сын бузныджы ныхӕстӕ загъта сӕ хорз службӕйы тыххӕй. Ӕфсӕддон цӕттӕдзинад ӕмӕ ӕфсӕддон дисциплинӕйы тыххӕй, афтӕ ма бӕрӕгбоны цытӕн ӕфсӕддонтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты ведомствойы хорзӕхтӕ «За боевые заслуги» Хуыбылты Валерийы, Хуссар Ирыстоны Хъахъхъӕнынады министрады сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй. Ӕфсӕддонтӕн ма лӕвӕрд ӕрцыд службӕйы сӕрмагонд нысӕнттӕ «За отличие» ӕмӕ «За заслуги», афтӕ ма кады грамотатӕ дӕр. Къорд ӕфсӕддонтӕн та лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы гӕххӕттытӕ. Мадзал фӕци ӕфсӕддонты цытджын рацыдӕй. Гобозты Агуындӕ Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ӕххуысхъуаг адӕмӕн политикон парти Иугонд Ирыстон бакӕны хӕдзармӕ ӕххуыс. Ныр та партийы уӕнгтӕ сфӕнд кодтой сахъатджын адӕймӕгты бабӕрӕг кӕнын. Цӕвиттон, коляскӕтӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн зын у хӕдзарӕй уӕнгмӕ хизын, хӕдзӕртты пандустӕ арӕзт кӕй нӕй, уый фӕстиуӕгӕн. Ахӕм сахъатджын адӕймӕгтыл азылд партийы сӕрдар Тадтаты Алан ӕмӕ сын бабӕрӕг кодта сӕ царды уавӕртӕ. Бахӕс кодта, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ ӕрӕвналой пандусты арӕзтадмӕ. Партия «Единая Осетия» собирает наказы своих избирателей. Сегодня мы обходим дома, где есть дети-инвалиды, которым мы ранее подарили коляски инвалидные. Мы хотим оборудовать вот эти дома, где инвалиды, пандусами. Но не мы хотим, а получаем наказы. И этот наказ мы будем исполнять, конечно же, в рамках законов, которые есть в Республике Южная Осетия. Мы будем добиваться всеми имеющимися у партии силами, чтобы вот этим инвалидам как-то облегчить их жизнь, чтобы они уже могли и выйти на воздух. Вот. Цхинвалы районы хӕстон ветерантӕ абон хорзӕхджын ӕрцыдысты президент Бибылты Анатолийы номӕй майдантӕ ӕмӕ ӕндӕр лӕвӕрттӕй. Районы ма хъыгагӕн баззад ӕрмӕстдӕр дыууӕ ветераны, сӕ иу Къусраты Илья, иннӕ та Къӕбулты Павел. Цхинвалы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мамытаты Вахтанг раарфӕ кодта ветерантӕн йӕхи ӕмӕ президенты номӕй. Ветерантӕ иулдӕр дарддӕр ӕхцӕд нӕниз нӕма стуат, махӕн цард адофферин кодтой. Мӕнӕн дарддӕр цӕуй, уый стыр Хуыцау раттӕд. Нӕ президент Анатолий Ильичӕн цӕрӕнбон бирӕ, мӕнӕ бакӕс, тынг ӕгъдауцӕн скодта, тынг лӕггад сын бакодта. Мӕн цӕрӕнбон бирӕ дарддӕр ӕхцӕрӕд. Ветерантӕ дӕр бирӕ цӕруй, уый амонд стыр Хуыцау раттӕд. Тынг цъусӕй ма сты ӕмӕ. Уӕлахиз нӕ низ нӕма стут иуылдӕр. Мӕ дзӕбӕх ветерантӕ иуылдӕр завод мӕ скуыдтӕн афтӕ иуылдӕр ма мӕ та сте дарддӕр адарддӕр кӕндзыстӕм. Уӕлахизы бӕрӕгбон нысан кӕнынц Ленингоры районы дӕр, уым дӕр ма баззад ӕрмӕстдӕр дыууӕ ветераны. Ленингоры районы ма Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ветерантӕй сӕрӕгас сты дыууӕ. Хъыгагӕн сын се нӕниздзинад фадат нӕ радта бӕрӕгбоны мадзалмӕ ӕрбацӕуынӕн. Александр Авалян йыл ацы азы хӕст кӕны 97 азы. Хӕсты уыд йӕ райдианӕй йӕ кӕронмӕ, хайад иста Берлины сӕрыл тохы. Ныр цалдӕр азы дӕргъы уый у уатон рынчын. Бӕрӕгбоны цытӕн Александр Авалянӕн раарфӕ кодта районы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий. Бакаст ын президент Бибылты Анатолий арфӕйы фыстӕг ӕмӕ йӕм радта президентӕн цы финансон фӕрӕзтӕ арвыста, уыдон. От всей души желаю вам, вашим родным и близким крепкого здоровья, счастья и благополучия. С уважением, президент Республики Южная Осетия Анатолий Ильич Бибилов. Ветеранӕн ма раарфӕ кодтой Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты номыл Ленингоры поселочы цырты размӕ ӕрбацыдысты районы сӕргълӕууӕг Мамытаты Виталий, Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы кусджытӕ, зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайад милицийы кусджытӕ ӕмӕ цӕрджытӕ. Цыртыл сывӕрдтой дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ, хӕсты быдыры знаджы ныхмӕ тохы чи фӕмард, уыдон нӕмттӕ ссардтой ӕмӕхстӕй. Я хочу поздравить вас с этой знаменательной датой, с праздником Победы. Победы над фашизмом, победы человечности над злом. Наша первостепенная задача заключается в том, чтобы никогда не забывать и передавать нашим поколениям тот подвиг, который совершили наши деды, наши отцы, наши предки. Трудно говорить, конечно, но для нас он всегда остается праздником со слезами на глазах. И радостно, и грустно. Грустно за тех, кто не встретил эту победу, не дожил до 9 мая 1945 года. И с каждым годом становится грустнее, что наших ветеранов становится все меньше. Уӕрӕсейы Федерацийы Федералон ӕдасдзинады службӕйы арӕнгӕрон управленийы минӕвар Владимир Кулуховский дӕр раарфӕ кодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ схорзӕхджын кодта фарастӕм маймӕ нывты конкурсы уӕлахиздзаутӕ. Цытджын хайы фӕстӕ уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт Хуссар Ирыстоны эстрадӕйы зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Кокойты Анжела, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Цхинвалы концерт уыд цӕгатирыстойнаг ансамбль Горец-ӕн. Артисттӕ равдыстой ӕрмӕст ирон кӕфтытӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмты хӕттыты кӕфтытӕ дӕр. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон хӕххон аграрон университеты адӕмон кафты ансамбль Горец концертон программӕ равдыста Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл. Ансамблы репертуары ис ирон адӕмон кӕфтытӕ Симд, Хонгӕ, Зилгӕ, рагон хъаматимӕ кафт, ирон вальс ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ансамблы репертуары ма ис Кавказы ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ дӕр, абхазаг, ачъарайаг ӕмӕ ӕндӕрты. Стыр курдиаты ӕмрӕнхъ ансамблы хицӕн кӕны, алантӕм дӕр йӕ бындур кӕмӕн хӕццӕ кӕны, ахӕм репертуар. Хъӕздыг концертон программӕ арӕзт ӕрцыд рагон ирон кафты, фольклор ӕмӕ музыкӕйы бындурыл. Ансамбль Горец у бирӕ ӕхсӕнадӕмон ӕппӕтуӕрӕсеон конкурстӕ ӕмӕ фестивалты лауреат. Ансамбль арӕзт ӕрцыд 1963 азы. Бындур ын ӕрӕвӕрдта Хӕххон аграрон университеты ректор Дзанайты Георгий. Ныр та ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ кӕфтыты ӕвӕрӕг у Цӕгат Ирыстон-Аланийы адӕмон артист, Уӕрӕсейы Федерацийы хицауады паддзахадон преми «Душа Россия-йы лауреат Ӕлборты Юрий. Ансамблы сконды алы хатт дӕр уыдысты паддзахадон университеты студенттӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ. Ансамбль гастролты уыд Европӕ, Кубӕ, Вьетнам, Сири, Франц, Испан ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты. Горицы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Юрий бузныджы ныхӕстӕ загъта Хуссар Ирыстоны адӕмӕн сӕ хъарм зӕрдӕйы равджы тыххӕй. Вам всем огромное спасибо, особенно вашему президенту, который от и до посетил наш концерт и до конца посмотрел нашу программу. Низкий вам поклон. Мы не избалованы таким, но весь коллектив сегодня, когда узнал, что вы в зале, не знаю, как у нас получилось, но мы танцевали от души. Большое вам спасибо. Конечно, дома всегда выступать, потому что дома есть дома. И всегда Всегда идет тройная нагрузка, что физическая, что психологическая. Но мы давно здесь не были, мы очень хотели приехать. Концерт уыд ӕртӕ сахатмӕ ввахс, фӕлӕ сценӕмӕкӕсджытӕ райзӕрдийӕ ӕмбӕлдысты алы номерыл дӕр, кафджытӕн ӕмдзӕгъд кодтой лӕугӕйӕ. Оттаты Алена, Кокойты Александр, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд абон. Абон нӕ информацион рауагъды фӕстӕ кӕсут Тыбылты Аланы алӕвӕрд «Главная темамӕ». Йӕ темӕ у парламентмӕ ӕвзӕрстытӕ. Йӕ уазӕг у парламенты фыццаг сӕрдар Дзугаты Къоста. Ныр та базонгӕ спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Нӕ республикӕйы ӕвзонг боксертӕ хайад райстой Стъараполы уагъдцӕуӕг дунеон турниры. Уыдонӕн цы бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдис, уый тыххӕй радзырдтой нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйӕн. Ӕвзӕнгты хсӕн Ставрополы крайы боксӕй уагъд ӕрцыд ӕхсӕнадӕмон турнир. Нӕ республикӕйы ерысты хайад райстой боксӕй сывӕллӕтты спортивон скъолайы фондз хъомылгӕнинаджы. Уыдон иууылдӕр бацахстой призон бынӕттӕ. Тренер Хуымӕридтаты Родион цӕттӕ кӕны фидӕны боксертӕ ӕмӕ уыдон дӕр архайынц алыхуызон турнирты хайад райсыныл. Ацхат нӕ республикӕйы минӕвӕртты бахъуыд сӕ тыхтӕ равдисын, цӕмӕй бацахстаиккой фыццаг ӕмӕ дыккаг бынӕттӕ. Уыдыстӕм Ставропольский крайы 60 открытый турнир 69 мӕймӕ. Мӕ уырдӕм ӕрцыдыстӕм функционалон кодтам тыхджын турнир уыдис 350 участник уыдис ӕрцыдысты Азербайджаны командӕ, Армения, Казахстан. Тынг тыхджын турнир уыдис, мӕ сывӕллӕттӕ тыхджын хорз равдыстой сӕхи. Фыццӕгтӕ систы Бабаев Станислав мӕ Кокоев Лев. Дыккӕгтӕ та Артур Абаев мӕ Цховребы Арсен. Тынг хорз равдыстой сӕхи, тыхджын обидный соперниктӕ сӕм ӕрхауди, афтӕмӕй тыхджын хорз рабокс кодтой. Мӕ давон листам, ахӕм стыр турниры, ахӕм бынӕттыл дӕр кӕй ссыдысты, уый тыххӕн дӕр. Турниры хайадисджытӕ сӕхӕдӕг куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ сӕ ныхмӕлӕуджытӕ уыдысты тыхджындӕр, йӕ зындзинад уый мидӕг уыд ӕмӕ йын кӕй уыд ӕхсӕнадӕмон статус. Ой уыди зӕхх бидортурнир международный натата первенствотӕ уыдысты. Уым дӕр рамбылдтон, фӕлӕ ой фидардӕр уыди. Мадам, куыд кӕсы сӕм йӕхи сӕнджинад сӕ мидӕг уыдис? Тыхджындӕр соперниктӕ уыдис фидортӕ. Зын уыди рамбулын? Фылдӕр уыди фӕзынди. Оша соринайы фарсы. Ötten 6 69 ərтә рамбылдтым, әртә хатта декабрнат лаштым. Оша соринавани мам хотта штыр соперник бана штырдар. Фӕлӕ мӕ бон шуд я бокс кодтон мӕ уӕддӕр декабристар ӕрхастон. Ме ноджы тренировка кӕнджӕн мӕ иннӕ хатт рамбулджын. Ӕвзонг боксертыл цӕуы 21 азтӕ. Уыдонӕн бантыст авдӕй 15 хаттон ерысты хайад райсын. Ныр сӕ нымӕц ноджыдӕр фӕфылдӕр иу турнирӕй ӕмӕ сын фыццаг рады дӕр фӕахъаз уыдзӕн фӕлтӕрддзинад райсынӕн. Битеты Ирина, Коцты Аида, информацион рауагъд абон. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боны цытӕн мини-футболӕй турнир ауагъта Цхинвалы районы администрацийы спорты хайад Тъуриты Тенгизы сӕргълӕудӕй. Ерысты хайад райстой цыппар командӕ. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста Дменисы командӕ. Дыккагыл ацыд Зары командӕ ӕмӕ ӕртыккаг та систы Къостайы хъӕуы минӕвӕрттӕ. Фӕбӕрӕг сты турниры хуыздӕр хъазджыты дӕр. Хуыздӕр размӕбырсӕгыл нымад ӕрцыд Къостайы хъӕуы командӕйы хъазӕг Бӕззаты Сӕрмӕт. Хуыздӕр хъахъхъӕнӕджы приз айста Зары хъӕуккаг Пухаты Ирбег ӕмӕ иуыл хуыздӕр дуаргӕс та разынд дменисаг Мамытаты Дмитрий. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призон бынӕттӕ чи бацахста, уыцы командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Командо дзӕбӕх цӕттӕ у, ерыстӕ дӕр дзӕбӕх цӕуынц. Ӕрмӕст футболӕй нӕ, алыгъуызӕй дӕр вӕййын байдо. Футболӕй вӕййын байдо, теннисӕй, ой, мӕнӕ легкая атлетика. Мӕ дзы хайад исын байдам нӕ командо алы хатт дӕр. Стыр бузныг мӕ фӕнды зӕгъын мӕнӕн организаторӕн Тъуриев Тенгиз Григорьевичӕн. Алы хатт дӕр нӕ фӕдзурын байдауы, заранее бафӕдзӕхсын байдауы раздӕр, нӕхи бацӕттӕ кӕнын байдам, куыд нӕ бувӕн байдау. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.